Equipo de terroristas de lá resistência, ha causado problemas, ou a violência por lá as nossas as que lá pedimos estar em suas casas, pero. Lá pergunta es que slow que traman lá resistência. Bueno, eso são todas las notícias de Roy, nos vemos é na seguinte. Mirem, pero que é certo que temos aqui. Bueno, Y Tuquiasis é neste lugar. Um pelotocino Y confio bot. É sincerio Y Tuquieres? De seguro é se o Angus disfrazado de tocino e eu creio. Talvez todo pode ser provável, amigo. Más vale que des un paso atrás o disparare y te volare la cabe. Todos parem. E ele, esse Zeidan, é lijo dela antigo, jefe de lá resistências. Zeidan, lo siento por tu perdido. Eres um gran chico. Tu padre estava criando um robot de toque de queda, diferente a los demas e isolou impossível por cuidar-te de elos. Para acerte uma vida perfeita. Guest ok. Amigo. E a guest bueno que les parece, se vamos a ligar, mas seguro que este vamos. Los levare a conhecer a la resistência. Vamos no nos detengamos aqui. Bueno, bem-vindo a la resistência. Welcome to the resistance. Zeidan, te extrañé mucho. Igualmente, pero por lo menos estamos bien. Han pasado muchas cosas. ¿Eh? ¿Quién es él? Es mi amigo Guesty. Guesty. Guesty, ella es Kenzie. Miss Kenzie. Guesty, ella es parte del equipo. Meet my daughter, Kenzie. Kenzie. As you probably figured out bueno, by es hora del entrenamiento, Zeidan. No he visto un robot de toque de queda que sea tan bueno. Estás seguro de que no es malo. Guardan muchas sorpresas. No hay tiempo de hablar, pero tu papá Zeidan era el antiguo jefe de aquí. Hundreds of other Bacon people were deliberately murdered by them. Antes de la muerte de tu madre. Depois dao que tu madre morirera, tu padre estuvo destruído por dentro. Uai não pudo suportar a dolor, uai sabia que tarde o temprano moriria assim que esse fui, uai estouvo todo é tempo que lá quedo contigo. Isso é tempo dele em treinamento, muchachos. Na resistência deve estar preparada para qualquer situação. We ask for your loyalty and commitment to the regime. We all have one enemy in common. But in order to beat them, you'll need to train hard over the years to become strong and fearless. And only then will you be rewarded with your mask to fight in the streets for the resistance. Zeidan and Kenzie, you're up first. Quiet down. In order to succeed, you must be prepared to fall. Only after failing will you learn to rise from your mistakes. Bacon soldiers aren't born, they're made. And only those of you who are disciplined enough to train hard will get to fight for the resistance.
Ao parecer, Zayda melhorou. You've come a long way in the last 7 years. Yeah, I was just going to say que sería igual de fácil que la última vez. Pero digamos que te falta mejorar. ¿Tú en serio? Espero que no. Pois la verdade que sim. Jeje solo bramiaba Guest. Bueno, ao parecer lá resistência evolucionado carne e tempo, pero no rei que deixar nos atrás, los equipos de lá resistência, ranido a vigilar lá cidade, Bueno, Guest, Zayda, Noai, Kenzi, Vaianara. Your first mission starts today after curfew. Good luck, bacon soldiers. O ya la pudiera volver y hacer las cosas diferentes a lo que hizo. ¿De qué hablas, Callen? Atrás de la muralla había una guest llamada Primrose. No era mala como los Dimas, ella era amigable, era una gran amiga. ¿Y por qué nunca me hablaste de ella? Pasaron muchas cosas, ella fue mi mejor amiga, pero primero lo fue Guest. ¿Cuántas cosas pasaron, no? Los Guest parecen malos, pero tal vez no todos lo sean. And a man. He called himself the president. Lo escuchamos fuerte y claro. Ok, chicos, soldados atentos, repito, atentos. Listo y claro, hombre.